Ezra bung 2. Saltang kik nawnte min gelhkhiakna. Hiaite pimang a om koltanna akipan a paitou biala tate Babulon lam a a kumpipa Nebukadnezzar in a pimang Jerusalem leh Juda a michih ama khua chiat a hong kik nawnte ahi uh. Zerubbabel, Jesua, Nehemia, Seraia, Reelaia, Mordekai, Bilshan, Mispar, Bigvai, Rehum, Baanah te hong tonte Israel mite laka pasal phazah Paros suante 2172, Sephatis suante 372, Arah suante 775, Pahat Moab suante Jesua leh Joab tate 2812, Elam suante 1254, Zatu suante 945, Zakai suante 760, Bani suante 642, Bebai suante 623, Azgad suante 1222, Adonikam suante 666, Bigvai suante 2056, Adin suante 454, Atar suante Hezekia tate 98, Bezai suante 323, Zora suante 112, Hasum suante 223, Gibar suante 95, Bethlehem suante 123, Netopha mite 56, Anathot mite 128, Azmavet suante 42, Kiria Arim, Kephira leh Beeroth suante 743, Rama leh Geba tate 621, Mikmas mite 122, Bethel leh Ai mite 223, Nebo suante 56, Magbis suante 156, Elam dang suante 1254, Harim suante 320, Lod, Hadid leh Ono tate 725, Jeriko suante 345, Sena suante 3630, siampute Jedaia suante Jesua inkote 973, Immer suante 1052, Pashur suante 1247, Harim suante 1017, Levi mite Jesua, Kedmiel suante, Hodavia suante 74, lasa mite Asap suante 128, kongkhak ngak mite Salum, Ater, Talmon, Akub, Hatita leh Sobai suante a vek un 139, Nethinim mite Ziha, Hasupha leh Tabaoth suante, Keros, Siaha leh Padon suante, Lebanon, Hagabat leh Akub suante, Hagab, Salmai leh Hanan suante, Gidel, Hagar leh Ria suante, Rezin, Nekoda leh Gazem suante, Uza, Pesia leh Besai suante, Asna, Miniom leh Nephusim suante, Bakbuk, Hakupha leh Harhur suante, Bezlut, Mehida leh Harsa suante, Barkos, Sisria leh Thama suante, Nezia leh Hatipha suante, Solomon, Sikha tate, Sotai, Hasopheret leh Peruda suante, Jala, Darkon leh Gidel suante, Siphatia, Hatil, Zebaim mi, Pokeret leh Ami suante, Nethinim mite teng, Solomon, Sikhate tate, 392. Huchiin hiaite Tel Mela, Tel Harsa, Cherub, Adan leh Immer akipan a paitoute ahi uh, himahleh a pipute uh inkote a suan uh Israel akipan ahi ua chih a taklang thei kei uh. Delia, Tobia leh Nekoda suante 652. Huan siampute suante Hebaia, Hakoz leh Barzillai, Gilead mi Barzillai tanu akipan a zi kitenpihpa suante amau min zui a sak in a om hi. Hiai khang thu sutna a sim mite laka mi min gelhna a zong ua, himahleh a mu kei uh. Huaiziakin buah a simin a om ua, siamputna akipan dang koih in a om uhi. Huan Tirsatha in siampu Urim leh Thummim toh a hong dingkhiak mateng, thil siangthou pente nelou dingin amau a hilh hi. Omkhawm tengteng a vek un 42,360 ahi. A pasal sikhate uh leh numei sikhate uh 7,337 simlouhin pasal lasami leh numei lasami 2,000 a nei uhi. A sakolte uh 736 ahi ua, sakol neute 245, sangawngsaute 435, sabiltung uh 6,730. Huan Jerusalem a Toupa in a hong tun un, a pipute uh inkuan laka a lupente khenin, Toupa in a lamna dingin ut thu a thillat a hlan uhi. Nasepna sumbawm ah a thil a theihdan uh dangkaeng darik 61,000, dangka puan, dangka pound 5,000 leh siampute puansilh 100. Huchiin siampute, Levi mite laka khenkhat leh lasamite, kongkhak ngakmite leh Nethaim mite a khopite uah a teng ua, Israel mite a khopite uah a teng uhi.